اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Гьанже нилъ щун рукӀана гъазаватазул бицунеб бакӀалда гури. Абуго Къалаидул Жавагьир, цинги дов ШугӀайб афандиса, Багинуса ШугӀайб афандиясул, цинги жиб унго-унгояб гӀишкъуялдалъун цӀаланани аб тӀехь, авараг вихьичӀого вукӀинарила абун жинда хӀакъалъулъ аваралъунги тӀехь буго аб. Китабул Магъази, гъазаватазул бицунелъун бугеб цинги тӀехь. فصل في سرية حمزة عمه صلى الله عليه وسلم, аварагасул инсул вацасул цо бакӀалде гъазаватал чабхъад битӀиялъул бицунеб фаслу. Цинги Шавкат къуват цӀикӀкӀана, ислам тӀадегӀанлъана, рагъуй изну бегьана, гьелъул аят рещтӀана, Аллагьасул рахъалдасан гъазаваталъул изну кьуралъун бугеб аят рещтӀана. КӀиабилеб соналда жиб доб Сафар моцӀалда рагъуй къачӀайин абун амру жинца гьабуна. КӀиабилеб соналъул РабигӀул авалалда жиндир имгӀал ХӀамзатгин 30 чи витӀана. 300 рекӀаравгин Абу Жагьал вукӀарав къокъа тӀутӀузел абун данде лъугьун рилълъана. ГӀамрул вас дов Маждиги кьоров лъугьун вачӀана, къокъаби батӀа гьарун маслихӀатал гьаруна. Баркат бугев Маждилан аварагас абуна, исламалдаги вачӀун Бичас кӀодо гьавуна. Гьанже гъол 300 чи вугев къурайшиязул, цинги Абу Жагьалги бетӀерлъиялда вугев доб, цинги боги, 30 чи вугев аварагасул инсул вац ХӀамзатги цевехъан вугев боги кӀияв данделъахъан рагъи ккезахъан вукӀун, дов ГӀамрул вас Мажди абулев асхӀабас, чияс исламалде вачӀиналде заман буго, гӀакълу бугев чи вукӀун, цинги нилъеца нилъерго гьалги къурайшиял руго, долги къурайшиял руго, нилъго нилъерго рагъун гьеб жо гьабизе бегьуларил абун, маслихӀатги гьабун, маслихӀат гьабураб мехалъ, аварагас гъосие цинги баракат бугев чийилан абун цӀар кьун буго гъосие. Гъолдаса хадуб цинги гьав аварагас кьураб цӀаралъул баракаталъун исламалдеги вачӀун тӀадегӀанлъи щванила гъосие. Цинги Шаввал моцӀалда 60 чи витӀана, ХӀарсил вас дов ГӀубайдат гьезда тӀадги гьавуна. Къурайшиял нух кквезе Рабигъалде ритӀана, гьезул карбаналдаги 200 чи вукӀана. Гъол Мадинаялдасан унаан, дол къурайшиял даран-базаралда букӀана, дозул бетӀербахъи къурайшиязул. Дол Мадинаялдаса унаан Шамалде нахъе даран-базаралъа. Гьанже гъозу гъоб караваналда данде гъолчӀел гьабизе витӀулев вуго, цинги ГӀубайдат, ХӀарсил вас ГӀубайдат ибну ХӀарс, витӀуги бетӀерлъиялда тун, цинги бо витӀулев вуго, 60 чи. 200 чи вукӀанила гъозул караваналда данде лъарал гӀужалда рагъги гьезул лъугьинчӀо, Микъдадгин ГӀутбат лъути гуреб хӀалги бегьичӀо. Мушрикиназул чи вуго гъокӀевго, гъокӀевгоги лъутун ана, цинги рагъ лъугьинчӀо гъоба. Гьелдасаги хадуб ЗулкъагӀида моцӀалда 20 чиги витӀана, Абу Вакъасил СагӀду гьезие амир гьавуна. Щуабилеб къоялда Харазалде жал щвана, къурайшазул карбанги цонго жиб ун батана, цебесеб къоялъ борчӀун батун буго. 200 мугьажир гьелги цадахъ рачун, къурайшазе нух кквезе Расулуллагь вахъана. Гьанже цоги къолдаса хадуб батӀи-батӀиял цо гъазават гьабизе къватӀир рахъун, гъазаваталъ лъугьинчӀеб случаял рицунел гъораха. Гьанже цо нухалъ гъазвату БуватӀ абулеб гъазават буго гьаб, цинги 200 мугьажир, Маккаялъул агьлуялъул чи, гъоги цадахъ рачун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, живгоги цадахъ къватӀив вахъунев вуго къурайшазе нух кквезе. 2500 вараниги бугеб карбан улеб бугилан хабарал щун рукӀана. Цинги жалги рилълъана, рагъги жодор бегьичӀо, БуватӀалдеги щвана, щибго жоги батичӀо, гъоги рочӀун ратана, гьебмехалъ нахъруссана гьел. Жеги ХӀабиб вахъана жумадул авалалда, 200 мугьажирал цадахъ гьелги рачана, 50 000 месед бугеб карванал гьел тӀутӀузин нух кквезин абун къватӀив вахъана. Абу Суфян ХӀарбил вас гьезул бетӀер вукӀана, 39 чи карбаналъул вукӀана. Рагъ питнаго гьечӀого гьунса нахъе русана, Бадруялда рагъ ккеги гьеб сабаблъун бегьана. Гьанже гъоб гьагъаб караваналъе гъоркьлъи гьабизейилан абун Аллагьасул рахъалдасан гӀемералъун бугеб 50 000 меседил монета цадахъ бугеб, лъу багьаялъун бугеб къайги босун, Абу Суфьян Маккаялъул бетӀер, цинги 39 чи гуро гьечӀеб къокъаги бачун вачӀунев вукӀин аварагасухъе хабар щвараб мехалъ, гъозухъа гъоб бахъизейилан абун аварагги 200 чи бачун къватӀив вахъараб мехалъ, авараг гъозги цӀодорлъи гьабулеб букӀун, цинги авараг вачӀунев вукӀин лъан, цинги цин цо чи витӀун вуго Маккаялъул агьлуялде ахӀи базе, нужер караванги къайцӀаги бахъизе МухӀаммадги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесул асхӀабзабиги данде лъугьун вугилан абун, цинги жалго мухьги кьун восун, цинги чиги ккун, ралъдал рагӀалдасан батӀияб нухдасан лъутун ворчӀулел руго гъол. Гьанже цинги гьунса нахъ руссун дагьаб къоялги ана, Мадинаялъул хӀайванал сирри къотӀунги ана, цере къотӀунги ана. Гьанже тӀаде жоялъе гъоз Мадинаялъул хӀайваналги рачун, гъол данде рачӀун рукӀин лъараб мехалъ. Гьезие тараш гьабурав Жабирил курац лъана, ай гъозие предательство гьабурав чи, гьазул гъожо авараг къватӀив вахъинахъан вукӀинги бицун, долги лъутизарун, дозда нухги малъарав чи, гьав чи вукӀанилаха. Мушрикиназул бетӀер цеве живги вукӀана. Сафваналде жал щвана, кураз кодоса ана, щибго рагъги лъугьинчӀо, нахъе росун рачӀана. Цинги Ражаб моцӀалда цо сарият битӀана, ЖахӀшил вас дов ГӀабдуллагь тӀад гьездаги гьавуна. 12 чигин Нахлаталде ритӀана, бакӀалда цӀар буго Нахлатха, Маккаялдаги ТӀаифалдаги гьоркьоб бугеб. Гьун жал щун тун хадубги карбан тӀадеги щвана. Гьеб бакӀалда рагъ ккана, ХӀадрамил ГӀамру чӀвана, Вакъидил ГӀабдуллагьид гьесда чӀорги речӀана, ГӀусман ГӀабдуллагьил вас, Кисанил вас ХӀакамги ясир гьелги гьаруна, кверде гьелги росана, нахъидал лъутун ана. Варанаби рачана, давла гьезул багь гьабуна, хумус цебеса бахъун гьалмагълъуе бикьана. Гьанже гьаб бакӀалда уже гьази цинги гъол къурайшиязул гӀирги караванги щун буго, цинги гъозул цо чиги чӀван вуго, цинги кӀиго чи лъукъун вуго, хутӀарал чагӀиги лъутун ун, гъозул караванги бачун нахъ росун ал. Гьаб моцӀалъ гьеб къиблаги Маккаялде гьабуна. ШагӀбан моцӀ тӀаде щведал, Рамазанги фарзлъана. Гьанже гьагъа моцӀалъ, цинги Ражаб моцӀалда, кӀиабилеб суннатул Ражаб моцӀалда, гъоб тӀоцебе Байтул-Мукъаддасалде росун рукӀана бусурбабаз как балеб. Гьагъаб Ражаб моцӀалда цинги къибла хисабуна, аварагасул цӀакъ хьул букӀунаан Маккаялде Ибрагьимица барав, эмен Ибрагьим аварагас барав Маккаялде хунсун как базе. Цинги гьагъа моцӀалъ къиблаги хисабулеб буго, Рамазанги Аллагьас тӀад гьабулеб буго Ражаб моцӀалъ. Уже гьагъа моцӀалъ, уже Ражабалда хадуб бугеб кӀиабилеб суннатул Рамазан моцӀ парз гьабуна. Аллагьасул амраби азалалда рукӀана, динул ислам цӀакъ гьаби гьеб ирадатги букӀана. Аллагьасул бокьун букӀанила ислам цӀи гьабизе, кӀодо гьабизе. МалгӀун Абу Жагьалги къадар гьесие щвана, «Саюгьзамул жамгӀу»илан Аллагьасги рещтӀана, аят рещтӀана, гьел къурайшиязул цолъи щущахъ биххизабизе бугилан Аллагьас аятги рещтӀана. Рамазан моцӀалдаса 12-абилеб сабт къоялъ жив вахъана, ансаралги рачана, Мадинаялъул агьлуги бачана. 313 чи вукӀана, лъабкъоялда 10-яв мугьажирал рукӀана. Оши 312 чи вукӀун вуго, гъоза 70 чи Мадинаялъул агьлуялъ, Маккаялъул гьижра гьабун рачӀарал. Рахъиялдаса мурад къурайшиял рукӀана, гьезул карбан тӀутӀуйги гьезул макъсуд букӀана. ХӀабибасуд абуна, гьел гьесизе гьаруна, къурайшазул карбанал къватӀир рахъин абуна. Карбаналда тӀад вугев Абу Суфьян вукӀана, гьесухъе жасусги ун, хабар жиндихъе щвана. Шамалдаса вуссана, ХӀижазалдеги щвана, гьанже Шамги къотӀун ХӀижаз гӀарабиязул бакӀалде щвана мехалъ, хабарал цӀакъ цӀехана, жиндие нухги лъана. Ну, жиндие нух кквей лъана. ЦӀакъго живги хӀинкъана, ижарадеги ккуна, Замзамил Гъафарие 20 мискъалги кьуна. Цинги Замзамил вас Гъафарил авил чиясе 20 мискъал. Гьеб жо ккола уже закат бахъизе гӀураб боцӀи буго 20 мискъал, 93 грамм меседалъул ккола уже. Цинги гьеб жоги кьун, цинги ижараде кколев вуго, гъов ижарадеги ккун гъов витӀулев вуго Маккаялде айилан хехлъи гьабун витӀана. Маккаялде щун хадуб гьарай гьабун гьабеян абуна. Варанидул анф къотӀи, мекъса кьилиги чӀвайин, вараниятул къалаги къотӀин, кьилиги мекъса чӀвайин, цевесаги нахъаса кьабухъе бачейилан. Дуца гьездаги бице, гӀаскарал хехлъи гьабе, МухӀаммад данде вачӀун гӀир улеб бугин абе. Цинги Замзам вахъана, хехлъи жинца гьабуна, амру гьабураб куцалъ Маккаялде лъугьана. ГӀаммат ГӀатигатида гьанже, гъов хабар бицин щолев аварагасул инсуяц ГӀатигат йикӀана Маккаялда. Гьанже долда макьу бихьун букӀана, къурайшазе зарарал лъугьулеллъи лъан букӀана. ГӀаббасида бицана, бахчейилан абуна, аварагасул инсувац ГӀаббасги вукӀана дова Маккаялда. Гьанже жиндаго бихьараб макьу ГӀаббасида вацасда бицунеб буго ГӀатигатица, цинги жинда гьадин, нилъер къурайшиязул бутӀрул цадахъ чӀвазехъин вугеб, гьелде тӀоритӀел гьабулеб макьу бихьанил абун. Цинги дуца вереги гӀадамазда жо бицунгейилан бахчейилан абулеб буго ГӀаббасица. Цо дагьал къоял гӀуна, Замзам гьезухъе щвана. Варанида тӀадги чӀун гьарай жинца, ахӀу жинца гьабуна. БатӀнул вадиялда чӀун Къурайшалин ахӀана. Дов цо Маккаялъул дов КагӀба рукъ бугеб бакӀалда аскӀов кӀалахъги чӀун, Къурайшалилан ахӀи банилаха. Нужер гӀидалда цеве МухӀаммадги чӀун вуго, гьесда кодоб гьеб щвани, нужее гьалаклъи буго. КъачӀазе жал лъугьана, хӀинкъи жодор цӀикӀкӀана, ГӀатигатил макьуги гьезие ургъеллъун гӀуна. ЧӀухӀун кьурун рахъана, чӀухӀаб хабар бицана, кӀиго чиясда кьоро цояв жодор вахъана. Жив-жив кӀиги чиясул цо-цо чи къотӀи вахъун вуго. Сугьайл ГӀамрул вас вахъун ахӀдезе жив лъугьана, МухӀаммадгин Ясрибал жалго тейин абуна. БоцӀи бокьарав чиясе дица боцӀиги кьела. Гьанже гьав кӀиясго дове араб мех, ине лъугьараб мехалъ, дов гъазаваталъ дозда данде рагъизейилан ине лъугьараб мехалъ, Сугьайлицаги ГӀамруцаги абулеб буго, гьев МухӀаммадги, гьеб боцӀиги, гьеб Мадинаялъул агьлуги тейин, нужер боцӀи бокьарав чи чагӀиралъан жинца боцӀи кьелин. Къуват бокьарав чиясе къуватги дица кьела. Къурайшазул ашрафал бутӀрул тӀолго къватӀир рахъана, Гьишамил вас дов ГӀас витӀун Абу Лагьаб хутӀана. Умаят Халфил васги нахъе чӀезе бокьана, Абу МугӀитӀил ГӀукъбат вачӀун гьесие гьавуна. Гьанже гъо Умаят ибну, цинги, Халаф, гьавги вуго аварагасе кутакалда къварилъи гьабулев вукӀарав чи, гьасе гъоб живго чӀвалилан хӀинкъунха, цинги къодвахъинчӀев чӀезе бокьана мехалъ вачӀун, я Абу МугӀитӀ бну ГӀукъбат, цинги ГӀукъбат бну Абу МугӀитӀги вачӀун гъос, цинги авчияс яхӀалги гъун къодвахъинавулев вуго. Абу Сафванин абун Абу Жагьал вачӀана, мун гьаб агьлул вадиялъул сайид гурищ абуна. Умаят хӀинкъиялъе сабабги гьаб букӀана, Маккаялда вукӀаго ХӀабиб кӀалъан вукӀана, щибил абун вукӀар аварагас гьесда? Маккаялдаса къватӀив мун вахъараб гӀужалда дица мун чӀвалил абун лъазе гьабун букӀана. Гъов къватӀив вахъинчӀого хӀинкъиялъе гӀилла гьагъав Умаят ибну Халаф, аварагас единственный чӀварав чи вуго, аварагас единственный чӀварав чи гьав. Гьагъав чи къватӀив вахъине хӀинкъиялъе гӀилла букӀун буго, аварагас гьесда абун букӀун буго, кутакалда аварагасе зарал кӀудияб букӀиналъ, аварагас гьесда абулеб букӀун буго, мун гьаб Маккаялдаса къватӀив вахъарасаго дица мун чӀвазе вуго. Лъазабун букӀун буго. Гъожо битӀараб букӀин лъан, цинги гъодин букӀана гъолъ гӀилла. Лъадуца нахъе чӀвана, вахъларилан абуна, Абу Жагьал ГӀукъбатид хӀал гьабун вахъзавуна. Умаят Халафил васас ГӀутбатгин вац Шайбатид, Асвадил вас ЗамгӀатид, ХӀизамил вас ХӀакимги чӀораз тӀалъун палтӀамун пикрабиги гьаруна, чӀораз тӀалъун палтӀамун пикрабиги гьаруна, нагью гьабурал чӀорал жодое гьел рахъана. Гьанже гъоз жодого диналда рекъон палтӀамунев вуго, къодор рахъинищ рахъинарищ абунха. Гьанже рахъунгейилан вачӀунев вуго гъозул къагӀидалда рекъон палтӀамураб гъозеха. Рахъунгейилан вачӀаниги, цинги гъоб гӀодов чӀезе къасд ккана, унгутӀи ниятлъана, Абу Жагьл ГӀукъбатид къватӀир рахъизе гьаруна. Гьанже гъол Абу Жагьлица къватӀив вахъун къоялъ лъугӀараб мехалъ, БетӀергьанас гъол къватӀир рачунеб куца хӀалица яхӀалги гъун къватӀир рахъинавулев вуго ГӀукъбатицаги Абу Жагьлицаги. Лъабго къоялъ къачӀана, рилълъинзе жал лъугьана, 900-ги цӀикӀкӀарал гьезул чагӀиги гӀуна. Къолдаби тӀад ретӀарал 100 чола вукӀана, Язидил вас дов Саиб байрахъчиги вукӀана. Бусурбаби какулел кочӀохъаби рачана. Жергъен жодеца кьабун, чӀухӀун кьун рахъана. 12-ясуд боде тӀагӀамги кьуна. 12 чиясха. Иблис цадахъги бачӀун, гьезие къуватги кьуна. Цинги Абу Суфяни цӀакъго цӀуни гьабуна, нухалги жалго туму ралъда рагӀалде ана. РагӀал ккун ана. Гьанже гъов, цинги жиндиего цӀодорлъи гьабун, цӀодорав чи вугев, гӀакълу бугев чи вукӀун гъов, гьанже гъов аварагасухъе щвечӀев вукӀине, нух, обычно ун нухги тун, дова ралъдал рагӀалдасан, вообще рикӀкӀадасан нухасан унев вуго гъовха. Муслиминаздасаги карбан кодоса ана, къурайшиязе кагъат хъван нахърусайин битӀана. Гьанже малгӀун дов Абу Жагьал вусларилан гьедана, Бадруялда лъабго къоялъ гӀодов чӀелин абуна, варанабиги хъвезе, чагъиралги гьекъезе, къияналги ахӀдезе, кучӀдул ахӀулчаги ахӀдезаризеха, сухӀбатал цӀакъ гьаризе. ГӀарабиязда лъазе нилъер рачӀин бихьизе, нилъедаса МухӀаммад хӀинкъаралъун вукӀизе. Гьале гъос абулеб жо. Нужер гӀирги, караванги борчӀун буго, цинги гьезие божилъиги буго, гьелъие хӀинкъиги гьечӀо, нуж нахъруса абун чи вачӀаниги, гьедулев вугоха, Бадруялдаги ун, Мадинаялде щолеб бакӀалда гӀагарда Бадруялдаги ун, лъабго къоги доба бан, варанабиги хъун, чагъирги гьекъон, кочӀохъабиги гӀемераб сухӀбат-къалиги гьабун, тӀолго гӀараб чӀинкӀиллъиялда рагӀараб, МухӀаммадги МухӀаммадил асхӀабзабиги жинца хӀинкъизарулеб гьаракь рагӀизабизе гъодов вахъунев вуго. Абу Жагьалил хабар жодеда гьеб рагӀидал, Бану Загьратазул чи нахъе русун рилълъана. Гъос бицунеб жо гъорлъ рукӀарал цо Бану Загьратазул чагӀи нахъ русун унел руго. Банул Гьашимазудги нахъе русизе къасд бана. МалгӀун Абу Жагьалид миннат гьабун хутӀана, бадичӀваял гьарун, нечезарун хутӀизарун руго. Цинги жалги рилълъана, такабур цӀакъ гьабуна, чӀухӀи цӀакъ гьабуна, ГӀудватул Къусваялда гӀодов жалги рещтӀана. Расулуллагь вахъана, хъахӀа байрахъ босана. ХъахӀа байрахъ. ГӀумайрил вас МусгӀабихъ гьебги гьесухъе кьуна. КӀиго чӀегӀераб байрахъги жеги къватӀиб лъугьана, цояб ГӀалихъе кьуна, цояб СагӀдухъе кьуна. Биъру Аби ГӀутбатихъ гӀаскар чӀезе гьабуна. ГӀумру дагьал гӀадамал гьунса нахъе ритӀана. Ай, гӀисинал чагӀи рукӀунари, гӀумру, гӀисинал цӀакъ, гӀисинал чагӀи нахъе ритӀанила. 70-ги варанаби рукӀана, нахъ цеве кӀиго рекӀун майданалде рахъана. Цо-цо вараниялда 70 варани букӀанила, кӀи-кӀи чи рекӀун, цеве нахъ рекӀун рахъанила къватӀире. Расул тӀаде балана, гьезул рикӀкӀен бихьана, асхӀабу ТӀалутазул гӀадат бугин вохана. 313. Буго гъозул ТӀалутазул гӀадат. Цинги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авлахъалде щвараб мехалъ, гъозухъ балараб мехалъ, цинги как раз ТӀалутил боялъул цинги гӀадат рикӀкӀен бугила азулил абун, оханила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Затул Фудул абураб тӀад ретӀана, аварагасул кинабниги тӀад ретӀулел ретӀелалда кодобги гӀансаялда букӀунан, цӀар букӀунан аварагасулъун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже гъоб къолден Затул Фудул абун цӀар бугеб къолденги тӀад ретӀанила, Гъалбу цӀар жинда бугеб хвалченги тӀад борчана, ццин бахъин абураб цӀар бугеб хвалченги борчанила. Аллагьасда цеве чӀун цинги дугӀа гьабуна, асхӀабзабазде давла дуца кьейин абуна. Жиндир дугӀа къабуллъун гьезие давлатал щвана, къурайшазул матахӀги гъаниматлъун бегьана. Гьунса жалги рилълъана, РавхӀаялдеги щвана, къурайшазул карбанал кодоса инги лъана, гьанже лъана гъор рочӀун рукӀин. ХӀабибас мушавара асхӀабзабазда бана, гӀирищ нужее бокьулеб, рагъищ хияр гьабулеб? Нужее къурайшиязул гъов караванищ бакьинеб, яги рагъищ бакьинеб гьикъулеб буго битӀун, доб караваналда данде рахъун руго, къоде рахъун доре щвараб мехалъ аварагас асхӀабзабазда. КӀиго къокъадул цояб Бичас нужее кьуна, къурайшазул карбанги кодоса гьебги ана. Аллагьас нужее кьун буго, ялъуни къотӀи гьабун буго, яги нужее къурайшиязул доб караван щвезе нужехъе, ялъуни нужее гъоб гъозул боялда тӀад бергьенлъи щвезе. КӀиялъулго цояб нужее кьезе БетӀергьанас къотӀи гьабун буго, амма нужер доб караван нужехъе борчӀун бугилан абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Щоларел гъор рорчӀун бугелъул, Абу Суфьяница ралъдал рагӀалдаса рачун рорчӀун аралъул долха. Шавкат гьечӀеб карбанги нужее бокьун буго, Аллагьасе бокьараб рагъдаялъ лъугьин буго. Нужее цинги кӀудияб пайдаго гьечӀеб караван бокьун бугилаха, амма Аллагьасе нуж рагъуте лъугьин бокьун бугила. Мугьажирал кӀалъана, калам берцин гьабуна. Мугьажирал щал кколел? Гьижра гьабун, Маккаялдаса Мадинаялде рачӀарал чагӀи дол кӀалъана. Абу Бакар вахъана, Расул рази гьавуна. Цинги ГӀумар вахъана, гьединго жив кӀалъана. ХӀабибуллагь вуссана, ансаразде балана. Гьанже Мадинаялъул агьлуялдахун кӀалъалев вуго. ГӀукъбатил вас вахъана, Расулуллагь абуна, чӀухӀарал къурайшиял гьал ругилан бицана. ЧӀухӀун куфруялъ цӀурал, рагъуе жал къачӀарал, къачӀай гьабе, авараг, хӀадурлъе мун абуна. ГӀамрул Микъдад вахъана, Расулуллагь абуна, Бичасул амруялде мун айилан бицана, дуда цадахъ нилъ ругин, рагъуе къачӀан ругин, Аллагьасул амруги гъажалде босун бугин. Мусал къавмалъ абухъе нижеца абиларо, Аллагьасе бокьараб гьабичӀого толаро. Мусада къавмалъ абураб гӀадин, ПиргӀавн тӀаде кӀанцӀизехъан вугеб мехалъ, мунги гьанже дуда царахъ ругел чагӀиги Муса, ПиргӀавнго рагъизе айин, жал гьанив чӀолел ругила гъос абураб гӀадин, жо жоца дуда абуларила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аллагьас амру гьабураб жоялде мун вахъайила, цинги Аллагьасул хӀукму битахъичӀого вукӀунарила, Мусаца абураб жо абуларила дуе, дуца малъараб жоялъе бутӀи гьарулел жал. Абулеб буго Мадинаялъул агьлуялъул цинги церехъабаз рахъун. Дурги дур Аллагьасги нилъеца рагъ гьабила, кванараб квегӀаб рахъалъ хвалчабиги кьабила. ХӀакъалтӀалъун витӀарав БичасдалъунГьун гьедула, ралъдалъе мун лъугьани, нилъги цадахъ лъугьила. Цинги гъос абулеб буго, ва Мадинаялъул агьлуялъул цевехъанас абулеб буго, хӀакъаб диналдалъун мун витӀарав Аллагьас хӀагийилаха, ралъдалъе лъугьайилавун Аллагьас дуда амруги гьабун, мун ралъдалъе лъугьанигиха, ралъдалъ гьечӀеха гъанкъулеб бакӀ, дуда цадахъ жал ралъдалъе лъугьине ругила. Гьедин мутӀигӀ ругила жал дуре. ХӀабиб цӀакъго вохана, нуралъ гьумерги цӀуна. Микъдаде хайир-дугӀа жинца гьесие гьабуна, лъикӀаб дугӀа гьабуна. Лъаб абизеги вахъун Расулуллагь кӀалъана, «Аширу, я ансарал» абун, эхеве тун чӀана. Гьанже нужеца бицен, я Мадинаялъул агьлу, абун абулеб буго аварагас Мадинаялъул агьлуялда. Мадинаялдаса къватӀиб рагъ гьабунгутӀиялда гьездаса жив хӀинкъана, мухӀканлъиги гьабуна. Гьанже гъозул къотӀи къай букӀана, цинги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъове щвараб мехалъ доб, гъове щвелалдего Мадинаялъул агьлу доб хӀежалде рачӀараб мехалъ доб чӀим харехъулеб бакӀ гьечӀищ, доб бакӀалда данделъи доз къотӀи гьабун букӀана, нуж, мун Мадинаялде вачӀа, мунги дур асхӀабзабиги жодоца нужеда щвараб рохелалъулъги, нужеда щвараб къварилъиялъулъги нужгун гӀахьаллъизе руго, Мадинаялда жаниб нуж ругогӀан заманаялъ нужеда жо хъвазе гьечӀо, нижеца нуж цӀунизе руго абун. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къватӀир рахъине гъоз гьагъал церехъабаз рагӀи кьунаниги, аварагас абулеб буго гъоздаха, нужеца бицейилаха гьаниб Мадинаялъул агьлу. Абулеб буго, гъо Мадинаялъул къватӀирехун щвараб мехалъ гъо лагъирал, гъо къотӀи бугичӀелъул Мадинаялда жаниб гурого, къватӀирехун щвараб мехалъ гъоз жив цӀунизе жинда цадахъ рагъиларила ккун, аварагас абулеб буго, цинги гъозда бицейилан нужецайилан абун. Мадинаялдаса къватӀиб рагъ гьабунгутӀиялда гьездаса жив хӀинкъана, мухӀканлъиги гьабуна. СагӀду МагӀазил васас калам берцин гьабуна. Нижищ дуй рокьун ругел, Расулуллагь, абуна, мун нижедецин гурищ Бичасул авараг кӀалъалев вугев? Ажал абун ХӀабибас гьесдехун жив вуссана, унила абуна аварагас. Цинги СагӀду вахъана, кӀалъазе жив лъугьана. Нижеца иман лъуна, мунги витӀухъ гьавуна, мун жинтӀалъун вачӀараб хӀакъабин мукӀурлъана. Дудахун къотӀи гьабун, мун нижеца вачана. Дуе мутӀигӀлъилилан къотӀабиги рахъана. Дуда амру гьабураб дуца битлъинзе гьабе, дуе щиб бокьаниги дуца нижеда абе, дуй вокьарав аскӀов ккве, риххарав рикӀкӀад гьаве, вокьарав тушман гьаве, вокьарав гьудул гьаве, дуца гьеб жо гьабуни ансарал дуе руго. Гьездаса кӀалъазеги вакил чӀарав дун вуго. ТӀолго Мадинаялъул агьлуялъул рахъалъан дуда кӀалъалев чи дун вугилаха. Тушманасдахун рагъи нилъее гьеб риххуларо, нижеда гьеб риххуларилаха, гьесда данде лъугьани нахъеги руссунаро тушманасда дандчӀвани. Мун жинтӀалъун вохулеб дуда бихьизе буго, Аллагьас кумакги кьун бергьеналде хьул буго. Гьедин абулеб буго гъос СагӀдуца тӀаде вахъун. Сиру гӀала баракатиллагьин ХӀабиб вахъана. Нуж Аллагьасул баракаталда къватӀир рахъайилан абуна аварагас гьанже. КӀиго къокъадул цояб нилъер бугин абуна. Бадруялда гӀагараб бакӀалда жал рещтӀана, ГӀалигин дов Зубайри жасуслъун жал ритӀана. Гьанже ГӀали асхӀабги Зубайр ибн ГӀаввам, цинги аварагасул вацал вуго гьав, гьавги витӀулев вуго, цинги цеве хабарал цӀехезе, къурайшиял кире щун ругел, щиб гьабулеб бугищали цӀехезе. Къурайшал кир ругилан ХӀабиб гьезда кӀалъана, гьаб мугӀруда нахъаса гьел ругилан бицана. Къавмалъул чи вугин жеги гьезда гьикъана, гӀадад гӀемер бугилан жаваб мугьмал гьабуна. Точный жаваб кьечӀо, гӀемер гӀадад бугил, рикӀкӀен бугилан абуна. Цо-цо къоялъ хъолеб жо чан бугилан гьикъана. Гьанже точно рикӀкӀен жаваб кьечӀелъул чан чи дозул къурайшиязул вугели. Гьанже аварагас гьикъулеб буго гьезда, цо-цо къоялъ чан варанила доз хъолеб бугеб. Цинги цо къоялъ 9 хъола, цо къоялъ 10 абуна. 900-да тӀадехун 1000 чи гӀечӀого, гьезул гӀадад бугилан Расуласги бицана. Цо къоялъ 9 хъолин, цо къоялъ 10 хъолин абураб мехалъ, 900-ялде тӀаде ун, 1000 гӀечӀел чагӀи ругел гьезул, абун бицун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Къурайшазул ашрафал щал ругилан цӀехана, РабигӀатил кӀиго вас ГӀутбат, Шайбат абуна. Абул БухӀтури ХӀаким ХӀизамил васги вуго, Хувайлидил Навфалги Асвадил ЗамгӀат вуго, Гьишамил Абу Жагьал ХӀарсил Надарги вуго, ГӀамрул вас Сугьалги ну жеги гӀемерал руго, гьал чагӀи бицана ГӀали асхӀабасги Зубайрицаги. ХӀабибуллагь вуссана, жиндир бода абуна, Маккаялъул тӀул гьуэр нужеде цебе щванин. Бищун дозул абулеб, бищун рагӀи билълъарал, бищун кутакал чагӀи лъалал, щал ругел дозул кӀудиял чагӀазул, тӀад чагӀазул щал ругел гьикъараб мехалъ рикӀкӀунел руго, гьал чагӀи рикӀкӀараб мехалъ аварагас абулеб буго, Маккаялъул тӀулги гьуэрги нужеде цебе бугила гьанже. Нужехъе щун ругила гьанже. Бадруялъул лъадахъе къурайшал цере ккана. Лъадал хӀавузал гьарун, хӀинкъунги жал рукӀана. Тамахаб хӀуруда тӀад асхӀабзаби рещтӀана, гьеб сордоялъ гӀемерал чуризе ккун ратана. Гьанже дол иццухъе цереги ккун, къурайшиял доба тӀад жодего иццалги гьарун, мухӀканлъи гьабун доба чӀеларищха Бадруялъул ицц бугеб бакӀалда. Гьанже авараги асхӀабзабиги салиги гъоркьа тамахаб, цинги гьекъезе-лъимги гьечӀеб бакӀалда ккун вугьалха. Гьанже тӀаде жоялъе къаси гӀемерав чи черх хъублъун ккун ватун вазулха. Аллагьасул цо гӀажаибаб хӀикматха. Иблисалъ васвас тӀамун гьелги пашман гьаруна. Аллагьас рахӀматги бан, васвас тӀасаги ана. Гьанже Иблисалъ гьаб щибил гьанже я гьекъезе гурин цинги нилъее гьанилъ лъим. Гьанже рагъизе ккани гъоркьа хӀетӀе, салуялда гъоркьа хӀетӀе тӀаса щулаго чӀоларелъул хъущтӀулелъул, сали хъущтӀулеб бакӀ бугил, цинги черх чуризе лъим гьечӀил абун, васваса реханила Иблисалъ рекӀелъеха. Гьанже Аллагьасул рахъалдасан рекӀелъе, цинги щулалъиги рехун, рахӀматалги рехун, цинги рогьел баккана, Расулуллагь ахӀдана, гӀибадаллагь, как байин амру жинца гьабуна, цинги вагӀза гьабуна, рагъуй гьесзе гьаруна, рагъда сабруги гьабе, гьабеги кӀудаб амру абуна. Гьанже гьагъаб бакӀалда Аллагьасул рахъалдасан рахӀматалдалъун цӀад бамун, кутакаб хехаб цӀадги бан, хӀорал чӀун, хӀорал чӀун, цинги ракьги къвакӀараб лъун буго, черх чуризе лъимги щун буго гъозеха. Абу Аллагь. Цинги рогьел баккана, Расулуллагь ахӀдана, гӀибадаллагь, как байин амру жинца гьабуна. Цинги вагӀза гьабуна, рагъуй гьесзе гьаруна, рагъдра сабру гьабиги кӀудаб амру абуна. Расулуллагь вахъана, гьалмагъзаби рачӀана, иццалде хехлъи буна, гӀагарго жалги чӀана. Гьанже доб цин цересеб къоялъ иццеги щун, доваца лъимги цӀун, добаалда цо тӀад бараб бакӀги гьабун, дол жодого гохӀалда нахъе отдых гьабулеб бакӀалда рукӀара дол къурайшиялха. Гьанже къаси сардилъ рахъараб мехалъ, гьал бусурбаби гӀадин как базе хехго рахъинищ гъол габурзаби? Хехго доги рахъун, цинги доб иццалда гӀагараб бакӀалда чӀанилаха. Мунзирил вас Хубабид Расулуллагь абуна, гьаб бакӀалда мун рещтӀин вахӀюйищ гьаб абуна. Раъю макидат бугин ХӀабибасул абуна. Цинги жиндирго пикри бугил гьабил абунила инса. Гьаб манзил, гьаб рещтӀунеб бакӀ бегьиларин, жеги Хубаб кӀалъана. Гьесда тӀадги рещтӀчӀого кинго чӀезе бегьиларо. Нилъеца гьебги бахчун, тӀад чӀечӀого гӀоларо. Иццда тӀад рещтӀинчӀого кинго нилъ бегьиларо, нилъеца гьебги бахчун тӀад чӀечӀого гӀеларо. Хехлъи гьабун дол къурайшиял рачӀиналде иццидухъе цереги ккун, гьадаб иццалда къечарав чияс лъимги гьекъезе букӀине, черх чуризеги букӀине, нилъ гьадаб бакӀалда рещтӀине кколел дол чагӀи ани рачӀиналде, дол къурайшиял ани рачӀиналдеха. Цинги гьедин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гъов Хубабица. Цинги гьезие лъимал къотӀила, къечон можал хутӀила, нилъеца тӀад хӀавзги бан, нилъего лъикӀ букӀина. Хубабил гӀакълуялда Жибрил тӀаде рещтӀана. Гьанже гьагъадин гьагъав Хубабица абураб замана Жабраил малаикги рещтӀун, Жабраилас, цинги гьагъабго гӀакълу Жабраил малаикасги абулеб буго: «Иццда тӀадеги уму хӀавдал гьарун рещтӀана». МугӀазил СагӀду вахъун цо каламги гьабуна, нилъеца дуй цо чадир чӀвалищ, Расул, абуна. Мун цӀунизе гӀурал чи аскӀо дудаги тела, нахъе хутӀараб боги рагъуе нилъ лъугьила. Нилъее талихӀ кьунани тушман гӀодов гьавуна, гьеб нилъер мурад буго, гьелдаги дир хьул буго. ГӀаксалда хӀалтӀи ккани, нилъер талихӀ къунани, хехго рекӀун мун вахъа, Мадинаялде вусса. Гьанже авараг цӀуниялъул гъосул бугеб ургъел бихьулищха? Вот абулеб буго, цинги доб бакӀалда Жабраилги вачӀун, цинги Жабраилас Хубабил гӀакълуги цинги ккун, битӀухъ гьабун, доб иццудеги ун, иццда жодего бакӀ хӀавузалги гьарун, дова рещтӀун хадусала абулеб буго, цинги вахъине вахъун цо асхӀабас абулеб буго аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги МугӀазил вас СагӀдуца абулеб, СагӀд ибн МугӀазица абулеб буго, я Бичасул аварагилаха, нижеца дуейилаха цо чадир чӀвалищилаха, мунги дур чадирги цӀунизе цо чагӀиги тун, гьанже ниж хутӀарал чагӀи илина рагъудеха, рагъулъе лъугьинила. Цинги нижекье гьел къунани гьеб бугилаха нилъер мурадха. Гьел капурзаби басра гьари. Нагагьлъун гӀаксалда иш кканани, бусурбаби нахъе кьабунаниха, мун хехлъи гьабун, цӀунизе вукӀине Мадинаялде лъутилин гьаниса. Дуй кумакалъе гӀурал асхӀабзабиги руго, дуда цадахъ хьвадизе гӀурал чагӀи гьунд руго. Расул тӀаде вахъана, СагӀдуй дугӀа гьабуна, кумак нилъее бугилан гьев вохизе гьавуна. Дур ургъел батугейин, Аллагьасул рахъалъан нилъее кумак бугилан рохел бицана. Борхатаб гохӀида тӀад чадир гьесиги чӀвана, рагъда гӀаскар бихьулеб гьеб бакӀ жибги букӀана. БахӀарчилъи бергьарав Сиддикъ аскӀоги чӀана, Абу-Бакар, Расулуллагь цӀунизе черхги фидаъ гьабуна. Гьесие гьалмагълъи гьабун, МугӀазил СагӀду чӀана, жеги ансариязул цо жамагӀатги чӀана. Цинги сордо рогьана, Расул къватӀив вахъана, асхӀабзабазул тасда рашад чӀезе гьаруна, кьирал рашад гьарунила. Къурайшал тӀад руссана, ХӀабибасда рихьана. Къурайшал гьал ругилан Аллагьумма абуна. Гьанже гъол Къурайшал рихьараб мехалъ Аллагьасда дугӀа гьабулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Радал рогьараб мехалъ рихьиларищха, гохӀда тӀад чадирги чӀван, цинги дол тӀаде рахъиналде жодего, цинги лъимги хӀадурун, хӀавузалги гьарун, дол тӀад чадирги чӀван, гохӀдаги рахун, дол рихьулел чӀун ругелъул цере гохӀалда нахъа дол рихьулел майданалда дол чагӀиха. ЧӀухӀи-пахруялдалъун гьанир гьал рачӀун руго. Авас абулеб буго, Аллагьумма, я дир Аллагьилаха, чӀухӀи-пахруялдалъун гьанир гьал рачӀун руго. Мунги дур аварагги гьереси гьавун вуго. Дуца дие къотӀи бураб кумак дица гьарула. Аллагьас къотӀи гьабун бугелъул аварагасе бергьенлъи кьезе, гьеб кумак гьарулела дуда къотӀи гьабураб жо. Гьаб дир тӀинаб къокъаде фатхӀуги цӀакъ бокьула. Гьаб гьитӀинаб къокъа гъанже 900-ялда хадув чи гъовги, 313 чи гьавги, лъабго нуха цӀикӀкӀарал чагӀи руго гъозо гъораха. Вагьабил вас дов ГӀумайр къурайшияз витӀана, МухӀаммадил бодул чи чан вугилан вахъана. АхӀмадил гӀаскаралда сверухъ чуги бачана, 300 дагь цӀикӀкӀарал чагӀи ругин бицана, гьанже дозул чиясха. Къурайшазул жамагӀат абун жеги кӀалъана, балагьаз хвелал раче бихьун бугил абуна. Ясрибалъул агьлуялъ хвел габуралда къана, кӀалъаларелъун лъуна, ццин бахъун жал рихьула. Гьанже гъол, уже гъол дагьал чагӀи, жодоца лъабго нуха дагьал чагӀи ругин лъараб мехалъ, гъоз абулеб буго, цинги гьаб Ясрибалъул агьлуялъ габуралда къан бугилаха хвел, ай, хвезе хӀадурлъун бугила, хвезе хъан хвел чӀвалилал нилъеца абулеб жоха. Нахъе руссизе къасд гьечӀо, бераз чи толев гьечӀо, лъаликь хвалчаби гьечӀо, гьезие хвел жого гьечӀо. Ай, гьанже гьадал чагӀи хвалчаби къватӀир рахъун ругила Мадиналъул агьлуялъ, цинги жаниб лъезе ракӀалдаги гьечӀила гьелда хвалчаби реккичӀого яги жалго гъуричӀого, цинги хвел эзие цо кӀудияб жолъун гьечӀила. Гьезул лъи нилъеца чӀванани, гьез нилъералги чӀвана. Гьедин бегьун тун хадуб, нахъ хутӀи хайир гьечӀо нилъее. ХӀизамил ХӀакимида гьал хабарал рагӀана, Абал Валидги абун ГӀутбатида кӀалъана. Къурайшазул мун кӀудав, гьел дуде цӀакъ мутӀигӀал, гьоркьоб дуца сулхӀ гьабе, маслихӀат гьабе, лъикӀлъи тӀалабги гьабе. Цинги дагьал чагӀи руго дол горбода, цинги хвелги чӀван рачӀун руго, хвалчабиги цинги эз къватӀир рахъун руго, эз киданиги эзда нахъ руссине, хун гуро нахъ руссине ракӀалдаги гьечӀо гьеб Мадиналъул агьлуялда. Цинги нилъеца дозулал чӀвани, доз нилъералги чӀвала, нилъее гьеб жоялъул щибниги дол чӀван, ал чӀван пайдаги букӀунаро, рачӀа маслихӀат гьабизейилан абун, жодого кӀудияв чиги, Маккаялъул кӀудияв Абул Валидги абун, вахъинавун, гъосда абулеб буго маслихӀат гьабун лъикӀин гьанилан абун. Кин гьабилеб, я ХӀаким, абун ГӀутбат вахъана, гӀадамалги рачун мун нахъвуссайин абуна. БагӀараб варанида ГӀутбат рекӀун вилълъана, къурайшазул суфуфал рихъ-рихъун жив хьвадана. Гьанже вара вареналдаги рекӀун, цинги гъоз кьиразда гьоркьов хьвадулев вуго, дица малъараб гьабе, рачӀа нуж нахъе русса. ХӀадрамил васасул би дир габуралда тӀад те. чирахъ гӀадал гьал гьурмал релълъинзеги гьаруге, борхьил гӀадал релълъинзеги гьаруге, борхьил гӀадал гьурмазда гьелги данде кьабуге. Гьел нужеца гъурани, нилъерго чиги руго. Гьанже нужеца дол аварагасда цадахъ ругел чагӀи гъурани, гьел нилъер чагӀи ругилаха гьел. Цоясул вас, цояв вац, имгӀалзабиги руго. Нужеца дида абе, ГӀутбат цӀулъанин бице, нужеда дунги лъала, цӀулъунгутӀи бичӀула. Гьанже нужецани абила гьанжеда жив хӀинкъун цӀулъанила абунха, амма нужеда дун бахӀарчияв цӀуяв чи гьечӀолъи лъалилаха, бахӀарчияв чи вукӀун лъалил нужеда жив. Абу Жагьалихъ айин ХӀакимида абуна, гьанже гьеб дуца бицунеб жо бицине гъов Абу Жагьалихъ айинха, гъовгулъ главнокомандующий. ГӀутбатид дун витӀанин гьесда хабар бицана. ГӀутбатида аскӀове Абу Жагьалги щвана, мун гурес гьава абуни гьадин дица гьабула. Мун гурев чи гьанже гьав бахӀарчияв чи вугелъул, мун гурев чияс абун букӀани дица гьадинги-гьадинги гьабулаанин эсие. Цинги эбелалъул фарж тӀутӀун гьунд гьев къазе гьавила. Ой, гьавураб къазани кӀанцӀавилахъо, басраяб куцги гьабун, нилъеца гьевги чӀвала. Валлагьи, руссин гьечӀо, мугъбай нилъерги гьечӀо, МухӀаммадги нилъеда кьуров чи хӀажат гьечӀо. Дур вас Абу ХӀузайфат гьунд вугелъул кӀвар гьечӀо, гьанже гъо жиндирго вас дова вугелъул, гъо вас чӀвазе ккелила хӀинкъун абулеб жо бугил абураб магӀнаялдаха. Дур вас Абу ХӀузайфат гьенив вукӀиналъул цинги кӀвар гьечӀила, чӀван гӀодов гьев рехани нилъее ургъелги гьечӀо. ГӀутбатил гӀакълу тана, рагъуе къасд гьабуна, шайтӀаналъ сас гьабуна, нуж цӀакъалин абуна. Асвад тӀаде вахъана, къотӀи бугин абуна, гьезул иццалдаса лъим гьекъелилан вахъана. ХӀамзат цеветлъу гьанже вахъин вахъун гъазаваталъа Асвад абулев чи, дов Къурайшияз аварагасги бусурбабаз ккун бугелъул дов Бадруялъул ицц. Гьанже вахъун дозул иццалдаса лъим гьекъезе къотӀи букӀине гьабизе кколин абун вачӀунев вуго довха. ХӀамзат цеве лъугьана, хвалчен гьесда кьабуна, мугъзада тӀадеги ккун, иццалда ккезавуна, дов лъим гьекъезе кьезе вачӀарав чиха. ГӀутбатгин дов вас Валид, вац Шайбатги рахъана, мухъалдаса къватӀире хвалчаде чи ахӀана. Гьанже цебе къагӀида букӀун буго, бусурбабазул дол рагъулха тактика букӀун буго, кӀиябго бо рагъуе эхетараб мехалъ, цинги ахӀи балаанила гьаб цо боялъул чияс, цинги бокьарав чи вахъине кӀолев чи хвалчад вахъанила жаниб, адина-адин вачӀин, мубаразали авла гъола. Цинги гъодин ахӀи балеб буго. Ансаразул лъабго чи гьезда данде лъугьана, гьанже гъов ГӀутбатги, цинги Валидил вас Шайбатги, цинги вас Валидги, ГӀутбатги, вас Валидги, Шайбатги лъабго вахъунев вуго, цинги бокьарав чи вахъай жо данде вагъизел абун. Цинги Мадинаялъул агьлуялъул лъабго чи вахъараб мехалъ, нуж ниже гӀоларилан нахъе ритӀун рачӀана. Нуж щибизин жо данде рачӀунев вуго, нужеда гӀоларилан жодорго къурайшазул чагӀи ритӀел жо гьадиле. ХӀамзат ГӀубайдатида Расуласуд абуна, ГӀалиги нуж кӀиявго рахъайилан бицана. Нуж щалилан абуна, гьезул суал гьабуна, цӀарал жодеца рехсон жаваб гьезиги кьуна. Нуж цӀакъ гӀолилан абун данде лъугьун рачӀана. Гьанже нужни гӀолилха жодайилан данде лъугьун рачӀанила. ГӀутбатида дандеги Асад ХӀамзат вахъана, Шайбатида дандеги дов ГӀубайдат вахъана, Валидида дандеги ГӀали асхӀаб лъугьана. ГӀалица Валид чӀвана, ХӀамзатид ГӀутбат чӀвана, ГӀубайдатгин Шайбат ругънал гьарун хутӀана. ХӀамзат ГӀали вортана, Шайбатги чӀван рехана, ГӀубайдатги вачун мухъалде жал рилълъана. Дун шагьид гурищилан ГӀубайдатид абуна, ашгьаду аннака шагьид абун Расуласги абуна. Инги абаалда толеб вабжи халату жо ваб. Абай бихулев Аллагь. اللهم إني أستودعك ما علمتني فاردده علي.